Ilit iya sa Nicolas ken iti Bacara Ilocos Norte. Umuna iti ilit sa Nicolas manipod iti Barangay 18 sa Nicolas Ilocos Norte. Iti panakatay iti may isa nga nagmaneho iti private tricycle. Gapo iti panangtungpar iti may isa nga forward truck. Nabigbig dato'y nagmaneho iti tricycle Idol Bernard nga iso na ket pimusay bayag kanay turong iti Batak Hospital ket nagtinag nga dead on arrival iti hospital. Di driver dato'y iso sa forward truck nga ni Herbert Bali Salisa nga agton talubulagit indem manipod iti Dasol Pangasinan adwana ti Aldrin de los Reyes nga agtawan ti 20 ket 7 agpada gindeg iti Pangasinan. Tarigito iti nakitinungpar iti private tricycle nga inturong tagnagan Daryl Corpus nga agtawan talubulagit indem manipod iti Dasol Pangasinan adwana ti Aldrin de los Reyes nga agtawan ti 20 ket 7 agpada gindeg iti Pangasinan. Tarigito iti nakitinungpar iti private tricycle nga inturong tagnagan Daryl Corpus nga agtawan talubulog ket 8 manipod iti Barangay 17 1 Luna Street iti Ciudad Diluwag. Iti initial investigation iti PNP iti private tricycle iti manarimaan iti panagpapamyanan na iti Wasnay iti Barangay 18 sa Nicolas nga sumeten ti panakidinong parna iti nadakamat iti sa forward truck inturong iti driver manipod iti Pangasinan. Gapot iti sa tempak iti disgrasya na pitpit iti sidecar iti tricycle nga sumeten iti panakasugat iti nagdumanga paset ti bagi tinadakamat tatta nga driver nga ni Corpus naitry iti Batak Hospital iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ngem declare dato nga dead on arrival dinto nga ti pasero na keta saan nga sugsuatan Idol Bernard ikrato nga disgrasya. Di laing nga kalman nagsarita metten iti both parties iti pamilya ti biktima ken ti driver iti truck nga maumpay ti porokat nga resulta manipod iti PNP San Nicolas malatingitan ti naganak datoy pimusay agabutol kay suno nga anak da Idol Bernard sabay kasyay sumeten iti ipupusay na agabuti nakarong sugat iti panaghet ang collision da iti may nga isosyo forward truck mamanto iti update nagsaritaan ti agsubag na partido iti reto nga napasama ka disgrasya sa Barangay 18 sa Nicolas Ilocos Norte. Sa balipay nga disgrasya may samat nga self-vehicular traffic accident iti Barangay Road iti Barangay 27 Turipes Bacara Ilocos Norte. Nadigbig ti biktima Rodrigo Maneha nga agton ti 50 ket 3 may sang manalon manipod iti Barangay Turipes Bacara. Ti biktima ket nagmaneho iti tricycle nga daytoy ket naitapak Idol Bernard iti mismo nga talo ng kalpasan iti pinakulos control na ti manubela iti into na tricycle guys sumeten datoy ipupusay datoy biktima Idol Bernard ket nawitnessan datoy agnagan ti Virgilio Galisa may samit nga manalon ti dakamat ang barangay netry iti RSU datoy biktima baben iti staff iti RHO ket ditoy metten nga naideklara nga pimusay by ti kadana iti hospital agapo iti traumatic brain injury ket sawen talaga nadaraan dati utek iti biktima gapo ti big sa ti impact reto yang disgrasya iti agdama ket sampay nga namuan no amartanyos dati tricycle ang naperdi ngem nagteknoveran ti kapsat dati biktima kalpasan ti disgrasya iti laing kalman iti iliti Bacara Ilocos Norte. Iti sa balipay nga bangir dahil tinatili nga one person
manibot na mismo iti Badog Ilocos sa Norte, iti Batag Ilocos sa Norte. Nabigdig dati suspect ni Edwardson Yago, Dagopyon alias Ibong, nga agtawan ito patapulong ito, may isa nga manalon, aginday iti Barangay Murong, Badog Ilocos sa Norte. Natili, gabu iti kaso ng attempted murder, redicate ni pila iti Korte, edipay December 14, 2023. Narekomendaran iti 120,000 pesos kasapian sa atin nakamatatang akusado. Voluntaryo nga si Muko dati suspect apamang naginanan iti wadang varas nga mitpit dagiti kamkaming iti Bataga PNP nga nang iserbi dati award of varas na ngagapo iti RTC Branch 32 ijay Ago La Union. Nagdaos ba't lang may written warrant iti Korte nga nagtuodan ti award of varas na nakamatang suspect at nusong bata na dati kaso nga attempted murder nga nipila kontra Ken Kuana. Ito Idol Joan, ito pasamag iti alas 24 oras ngayon tinamuan manipot iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. Subyanan taman, dito disgrasya, dito nga iliti sa Nicolas, dito driver ti truck, taga Pangasinan, kunam sa itatay, anati obrana dito eh? Well, driver the forward truck, Idol Joan, dati bali driver dito nga ang turong iti Ilocos Norte, adala iti dahil na ko nga pagprodukto, Idol Joan. Deliver da. Awan met tinakainom kanya da, Idol Dennis? Awan, iti namuan, iti PNP, nagkaya ng collision. Tinakapasama ka namin kasi dati labas lang ti DPWH, ti Osnay, ngagsalog, nga ijay kasang nabulaga, dati tricycle, the former truck, apag salog mo, kung dati arpo, iti boundary sa Nicolas, kanda iti Batag, and then saan tagsungat, iti nga banda, dati nakapasama ka di disgrasya, Idol Joan. Ket naglawa, dito kalsada, Idol Dennis, sinot imagaw, ti linya, ta sango to sango dagayam? Well, awan iti magaw, di kita nabulagada nga. Kung nakon ka blind, di kay nga kalsada, tano umulikan, pag-isawit pasabat munda kay truck, nagapu iti bangir, di jay nga nagsinabet, ti duwang alugan, Idol Joan. Ket na kunam sa itatay nga kakaiso na nga anak, dito tricycle driver, papanan na, dito Well, agpa batak da Idol Joan, tatapay pasero na dito, hindi mapasamak diskresi, pasado alas 10 di rabi, hindi mapasamak hanang nagkakawat pa iti parent, dito biktima ng going north sagit patay. Wait lang no, agpa, dito tricycle Idol Joan, Jimatang nagkasinabet kada ito'y wasnay, iti sakop, iti barangay 18, iti iliti San Nicolas, Idol Joan. Deto'y bakaramet, Idol Dennis. Hanmet nga na kainom deto'y nagsarili. Negative met, talas control na dato'y steering wheel, talas stress iti malem, kaya tetapwak iti kataltalunan. Dato'y biktima nga ni Rodrigo Maneha, manipot ti Barangay Turipes. Kasi damit at duwaman na po ti pimusay kada ito disgrasya na karo ta ulo dito napakaruan kanya Idol Dennis. When traumatic head injury, that the cause of death, that the biktima, may pasar iti postmortem examination, iti hospital, pamangan na iti aray, iti hospital katangasawan, ito parte ulo na nagaraan, that the otak na Idol Joan. Okay? Okay, dapat pa lang manawag sa PNP, Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.